Horas ma banta haganupan, inang. Pansur nami hita haganupan ibagas na horas, jorgit, gok bani malas ni uhur ronsi gogoh na humbani Tuhan. Dear ma, inang, parsiaphon hita ma uhurta ibagas na mandihuti, mamasuki ibadahta, ase lewat ibadahta on age pe i rumahta be, totap gabe hasangapon bani Tuhanta. Janah hita pe tetap merasakan sukacita yang luar biasa. Paima ipungkah hita kebaktianta, dear ase saat teduh ma hita lobei. Amen. Pungkah hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Goki nasiam ma malas ni uhurhon, sada ma paruhuron nasiam, sada ma haholongan nasiam, sauhur sapingkiran ma nasiam. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do nuan hanami, marian ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduymu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparimbagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita humbani nyanyian rohani, doding on pasti domma gati itangar dan jadi hapal hita tene. Doding ni, Terima kasih Tuhan. Dodingkon hita ma dua-dua, ya. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Doding hita saonari. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Sebab hari ini, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma tongon Bamu Tuhan, ibani haganupan holong ni atei-Mu, panramotion-Mu bannami, ronsi pasu-pasu-Mu na domma ondos bannami. Ibagas holong na humbamu Tuhan, boi hanami use pasangapkon Ham, mamuji Ham ronsi padas tonggo nami, lewat kebaktian nami humbani seksi inang age pe ibani situasi na i rumah ope hanami. Tapi porsaya nami Bapa, i tongah-tongah nami do Ham. Parsahapkon hanami, mamasu-masu hanami Tuhan, ase malas uhur nami ibagas na mamuji Ham. Hata-Mu Tuhan so jaloon nami, Ham ma tongon na mangidopi manuankon in bani haganupan hauhuron nami bei Tuhan. Ase lambin tongtong hanami Bapa manggoluh maronjolan romban hubani harosuh ni uhurMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, parsahapkon Ham ma hanami haganupan. Amen. Hita ganupan inang, na gabe ambilan banta bani sadari on, ai ma humbani bahan PA-ta, bani sukaratta humbani Psalmen 91 ayat 14 das hubani 16. Dear ma basa hita, hanami basa on, irikit nasiam ma inanta bei. Halani marpangusandean ia bangku, jadi paluahonku ma ia. Patimbulonku ma ia halani na tinandani goranku. Diloonni do ahu, jadi balosanku ma ia. Paluahonku do ia, anjaha marmulia bahenonku. Sai pabosuronku do ia sair matua, anjaha patandahkononku hatuaonku bani. Ai ma das ni saonari, horas janah salam sehat ma hubanta haganupan inang. Hita ganupan, anggo idah hita humbani judul banggal ni ambilanta humbani Jesaya 91 on. Ya. Humbani mamungkah ayat 1, ibaca judul ma na sonon. Sonang ibagas pangondingion ni Naibata. Sonang ibagas pangondingion ni Naibata. Hita ganup, pasti haganupan do hita on marosuh bani situasi na sonang. Sonang bani paruhuran. Age sonang bani goluhta siganup ari. Mase? Halani lang sonang hita, susah do mangkorjahon atap na janin pe ai. Anggo lang sonang hita, boi do bahat terjadi masalah dan berdampak hubani age cara marsahap, age mungkin bani pangkorjahonon pe. Anggo isahapi hita soal hasonangan, ya, sonang. Bahat do bani hita jolma on usaha atau dalan, sonaha ase goluhta on tetap memiliki suasana na sonang. Contoh misalnya, naha ase boi sonang paruhuranta, mungkin ada orang dengan mungkin jalan-jalan, rekreasi, ya, dengan harapan ase boi sonang paruhuran. Atau sebagian orang, ase boi sonang uhurni mungkin dengan belanja-belanja, shopping misalnya, ya. Ai pe boi do mambaen sonang uhur. Atau misalnya ada orang menyalurkan hobinya, masak-memasak, atau olahraga, atau mandoding, apa yang menjadi hobinya, boi do gabe pasonang uhurni. Atau misalnya, ase boi sonang uhurni, mungkin dengan jalan-jalan. Rak apa, jauh luar negeri, dalam negeri, yang penting jalan. Menikmati tinompa ni Naibata. Ai pe boi do menjadi sonang uhur. Boi do man misalnya sonang uhur, tene. Anggo halak Batak mangkatahon jumpa tolu H. Hagabeon, hamoraon, hasangapon, tolu H. Anggo jumpa ai, boi do gabe sonang uhur, ya. Domma bayak, marketurunan, punya jabatan, ai pe boi do pasonangkon uhur. Lalu hita inang, kalau dipandang dari segi kacamata firman Tuhan, ai do hasonangan yang sesungguhni? Sedo mangkatahon lang porlu ai tene. Haganupan porlu do ai. Kita butuh jalan-jalan, kita butuh rekreasi, kita butuh belanja-belanja, kita butuh memiliki ini dan itu. Kita belum punya segala sesuatunya, punya jabatan, ekonomi yang berlimpah, semua kita butuh. Lang na ulang ai, lang na pantang ai. Haganupan do ai porlu bani kehidupanta on. Tetapi lewat firman Tuhan manobut, bukan itu patokan hasonangan yang seutuhnya. Mase? Contoh misalnya, anggo seandaini dengan keliling-keliling dunia kita bisa mambaen sonang, salosei ai, tontu boi ma gabe mau sonang ai, anggo ai do patokan. Atau misalnya, Ada orang sonang uhurni ketika punya jabatan. Na honsi lang i jabatan ai be ia. Kan marpanorang do ai. Tontu boi maronti homani hasonangan ai. Atau nongkan menyalurkan hobi ai. Sai ai na honsi. Tene, sonari hita ganup inang, dear do haganupan ai. Dan itu sangat kita butuhkan untuk mendukung haganupan bani kehidupanta. Tapi dalam firman Tuhan manobut, di manakah hasonangan yang seutuhnya dan yang sesungguhnya? Ternyata bani ambilanta bani panorang on isobut, hasonangan ai jumpah ibagas Tuhan. Anggo domma ibagas Tuhan, na lang enak pe pangahap, na lang jumpah pe na ibagas uhur, na lang berlimpah ruah pe na idompakkon hita keadaanta, kan di dalam Tuhan, boi gabe menjadi sonang paruhuran. Bani ambilanta ayat 14 manobut inang, ija do hasonangan ai? Nini ayat 14 ai. Halani marpangunsandean ia bangku. Ini luar biasa ini. Orang yang bisa memiliki hasonangan ai selama dia marpangunsandean bani Naibata. Anggo isobut marpangunsandean tontu percaya kepada Tuhan, berpengharapan kepada Tuhan, yakin kepada Tuhan, Tuhanlah segala-galanya, Tuhanlah batar-batarnya, Tuhan ma na gabe sipujian, Tuhan ma na manggoki goluhni. Dan itulah mambaen seseorang itu sehingga merasakan sonang uhurni. Sonang, makanya do hita manobut 251 ai. Sonang do uhurhu ibaen Jesuskin, borit pe hutaron ijon, dan seterusnya. Kalaupun menghadapi masalah, na borit, kegagalan, tantangan, masalah na legan, tetapi sonang do ibagas Jesus. Sonang do uhurhu ibagas Jesus. On do gini pagolpa bani kitab Psalmen na bagian na parlobei ai nini, hasonangan ai anggo halani, ya, halani marpangunsandean ia bangku. Tontu haganupan hita inang on. On ma dilo-dilo banta haganup. Singak-singak banta haganup. Arahan banta haganupan. Ase pitah marpangunsandean hubani Tuhan, ase boi sonang uhurta. Tontu bage be do na ipikirhon hita. Ya. Mungkin dong do na galau hita on. Kan ada nang? Galau halani ombah, galau karena ekonomi, galau karena suami, galau karena mertua, galau karena mungkin parumaen, galau karena mungkin hera, atap aha pe deba ai. Galau karena Covid, atap aha pe deba mambaen galau dan tidak tenang hati kita. Hari ini, detik ini, Tuhan memanggil kita marpangunsandean hubani Naibata. Ini tontu tawaran yang luar biasa do on. Jaminan yang luar biasa. Orang yang bisa memiliki hasonangan yang kekal, yang seutuhnya, yang menetap adalah, nini ijon, halani ia marpangunsandean hubani Tuhan Naibata. Iamenkon hita ma ai nang. Apapun yang kita rasakan, mari kita dengarkan panggilan Tuhan mangkatahon, maningon marpangunsandean hubani Tuhan Naibata, karena Dia yang bisa menenangkan hati kita. Tuhan na boi mambaen kita damai. Terkendali perasaanta, halani ai mari mangkawah dan percaya hanya kepada Tuhan. Ase sonang uhurta, amin. Oke nang. Dob ai bagian na paduahon. Adong piga-piga jaminan ibaen Naibata banta lalu kitab Psalmen on. Orang-orang na akan marpangunsandean hubani, adong jaminan. Nini ijon, ayat 14b, jadi paluahonku ma ia, patimbulonku ma ia halani na tinandani ahu. Paluahonku, patimbulonku halani na tinandani ahu. Paluahon. Ini sungguh luar biasa, inang. Tontu bahat do jerat bani goluhta on. Bahat do mambahen sosak homani. Atik aha ma deba i permasalahan pakon na legan. Dan ada janji Tuhan ijon. Selama hita marpangunsandean hubani Naibata, Tuhan mangkatahon, paluahonku do ia. Atau mambahen contoh na legan. Anggo misalni laho mangoto-otoi ahu contohni. Nini nasiam misalni, hunja do ham ai pandita, nasiam. Anggo lang ikuasai Tonduy ahu, lang marpangunsandean bani Tuhan ahu, boi mangoto-otoi ahu. Ia ai ma da ahu nongkan ai baru manongkot na boritan, ningku contohni. Hape baru jalan-jalan do. Kan domma lepak ai. Tapi halani marpangunsandean bani Tuhan, ipaluah ahu humbani na dusta ai. Lang nang, ahu nongkan ai baru jalan-jalan do. Ada kejujuran. On ma ison, paluahonku do. Tuhan menggiring kita, meluruskan kita hubani hal-hal yang baik, yang berkenan hubani Naibata. Tontu marosuh do hita ganup inang on, lang terjerat hubani na lepak, lang terjerembab hubani yang tidak dikehendaki Tuhan. Halani ai, maningon marpangunsandean, ase ipaluah hita. Atau contoh na paduahon. Bahat do jolma halani beban hidup, gabe tonjan pangahapni. Ya, gabe tonjan. Mandolei. Bahkan dong do jolma sampai na bunuh diri. Tetapi selama kita marpangunsandean bani Tuhan, ketika ada niat-niat yang jelek ikuasai sibolis ai, aturan na membuat rasuk kinap pe misalni hita naeng bunuh diri, gabe lang saut. Lang saut, mase? Domma hita marpangunsandean, halani ai ipaluah Tuhan. Nah, ini indahnya, inang. Ipaluah Tuhan hita. Lang saut be melakukan jalan yang tidak baik. Atau na patoluhon contohni, naha Tuhan paluahkon hita. Anggo misalni dong na lepak halak mambahen salah hubanta. Anggo uhurta manobut, ngeri ma ida ai. Ahu lang bangku manegor ai. Lang bangku parsahapkon ai, magiga mangida ai. Ai ma anggo dirinta. Tetapi anggo betul-betul percaya, mangondoskon diri, marpangunsandean bani Tuhan, ada roh mengatakan, Pandita Masriah, lang boi sonai. Tegurlah inang itu. Rangkullah. Bersahabatlah. Jangan mendendam. Dan kita dilepaskan, ipaluah humbani sifat-sifat yang tidak baik, humbani amarah, humbani kecewa, humbani domdom. Dan kita hidup berdampingan tangan, manggoluh ibagas holong. Itu janji Tuhan. Ai ma jengesni, ai ma indahni. Selama kita nongkan marpangunsandean bani Tuhan, ipaluah do hita humbani na boi menjerat haganupan na lang madear i tanoh on. Anggo sonai, inang, mari kita membuat pengakuanta, mambahen janjinta ibagas uhurta, maningon hita marpangunsandean bani Tuhan, ase sonang uhurta, jadi ipaluah hita humbani bage-bage ni kendala, tantangan pakon masalah na dong bani goluhta on. Ai ma na parlobei jaminan ai, dob ai na paduahon i sap 5. Dear tong sap 5, inang. Diloonni do ahu, jadi balosanku ma ia. Diloonni do ahu, jadi balosanku ma ia. Ini tawaran yang sangat luar biasa. Tontu hita on ganup ari do mardilo Tuhan. Baru puho, laho mangan, laho horja, laho modom, laho huja pe hita berangkat, bani haganup aktivitasta, bani sukacita, bani dukacita, bani haganupan, kita selalu berdoa, mardilo-dilo bani Tuhan. Adong pe rencanata misalni, hu lobeian nari on, dan kita melibatkan Tuhan, mardilo Tuhan. Dan selama kita isobut marpangunsandean bani Naibata, janji Tuhan mangkatahon, diloonni do ahu, jadi balosanku ma ia. Ra inang pergumulan banta, tantangan banta, sonaha do pardilonta bani Tuhan? On ma ra use. Naha do hita mandilo Tuhan, ibarat misalni. Anggo laho hita rumah ni hasoman, ketok rumahni, tok, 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 tok. Salidi lang balas, termulak hita. Padahal i rumah do simada rumah ai. Atau hanya tok, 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 hanya dua kali. Lang izin, mulak hita. Atau kita sungguh-sungguh, eda, eda, baru itangari ma handabur do hape. Ai hanya perbandingan sederhana tene. Tapi naha do hita mardido bani Tuhan? Pitah sahali do? Sungguh-sungguh do? Humbani imanta do? Atau sekedar saja? Ya. Hape Tuhan mangkatahon, dilo ma Ahu sanggah tarsosak hanima. Dan bani Psalmen pe isobut, diloonni do Ahu jadi balosanku ma ia. Tuhan pasti menjawab kita selama kita mau memanggil Tuhan. Tapi sipata ra do lupa mandilo Tuhan hita. Mase? Sada mungkin sibuk. Halani sibuk bani horja, ya lang sompat mandilo Tuhan. Lang sompat. Dua, halani loja. Loja ngayotan tarmodom. Lang tapikir mandilo Tuhan. Ya. On do lah problema-problema banta ibagas na mandilo Tuhan on. Hape Tuhan mangindo hubanta, dilo ma Ahu, dilo ma Ahu, dilo ma Ahu, jadi balosanku ma ia. Terserah bagaimana Tuhan menjawab ataupun mambalosi bani pangindoanta. Tapi na pasti motif yang pertama banta, kita harus mandilo Tuhan. Maka Tuhan akan menjawab seturut dengan harosuh Naibata. Ase inang, aha pe na ibagas uhurta on, mau malas ni uhur, mau dalam duka, mau adong rencananta horjanta, adong programta, atau aha pe ai. Yang pertama, dilo ma Ahu, nini Tuhan Jahowa. Jadi, balosanni do hita. Ibalosi seturut dengan kehendak-Nya. Bukan kehendakku, kehendak kita. Kehendak Tuhan. Balos ni Tuhan pasti yang terbaik bani goluhta. Halani ai, ulang marayoh inang mandilo Tuhan. Ulang loja inang mandilo Tuhan. Ulang lang sompat hita mandilo Tuhan. Mari, siapkan waktu kita. Siapkan hati kita. Siapkan lagi tenaganta, panorangta, ibagas na muji Tuhan, mandilo Tuhan dengan sungguh-sungguh, karena janji Tuhan, Dia akan menjawab kita. Dob ai ayat bagian na pa-36. Ini jin, sai pabosuronku do ia sayur matua, anjaha patandahononku hatuahonku bani. Pabosuronku sayur matua. Nah, ini kadang-kadang seng gabe pergumulan banta, kan? Pabosuronku sayur matua. Jangan terpatok hita bani soal ganjang ni umur, 100 tahun, 80 tahun, atau 200 tahun misalnya, kan. Bukan soal panjangnya, tetapi soal kualitas kehidupan ta on. Bermaknakah, berartikah, bergunakah? Ai pori 40 tahun pe, tapi berkualitas di hadapan Tuhan. 50 tahun pe, marguna bani goluhta on. Semua berkualitas, maka Tuhan akan memberikan umur yang panjang yang pasti di sorga kelak. Kita akan hidup bersama-sama dengan Tuhan kalau selama hidup kita mengisi dalam yang baik, yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Bahkan di Tuhan mangkatahon belati jonang nini, bahenonku do, patandahononku do hatuahonku bani. Ternyata orang-orang yang marpangunsandean hubani Tuhan, lang pitah itangihon hita. Lang pitah sonang tonduyta, uhurta age mangalai persoalan, tapi sobut ni jonokkan ai, bereonku do hatuahon. Hatuahon on pe, tontu lang hatuahon maningon materi yang berlimpah ruah. Sangat luas sekali artini halak na martuah on tene. Anggo boi hita mandop ni uhur, ai pe hatuahon do ai. Anggo boi hita manjalo semua orang segala keberadaanni, ai pe hatuahon do ai. Banyak hatuahon-hatuahon na jumpah banta selama kita memang mandilo marpangunsandean bani Tuhan, janah goluhta on merasakan ketenangan, kedamaian, sonang. Halani ai inang, golpa-golpa banta, panggilan Tuhan banta mangkatahon nini jon, maningon marpangunsandean ma hita bani Tuhan, ase sonang uhurta, ipaluah hita humbani haganupan tantangan pergumulanta kehidupanta, janah ibalosi hita anggo dilo-dilo hita hubani, dan hita menjadi orang-orang yang martuah. Sonang ma uhurta inang, sonang ibagas Tuhan, sonang marpangarap bani Tuhan, age pe mungkin bahat persoalan masalah, tetapi mengandalkan Tuhan, sonang ma haganupan goluhta. Tarpuji ma Tuhan, martonggo ma hita. Hatamu Tuhan mambere gogoh bannami, mambere singat-singat bannami, pasal sonaha nami Tuhan bertindak bersikap bani goluh nami on. Tuhan, domma tangkas bannami, hasonangan nami i dunia on, ai ma anggo hanami marpangunsandean hu Bamu. Tongon Bapa, sedo mangkatolong porlu haganupan na ibere Ham bannami, soal jabatan, soal ekonomi, pakon na legan, tapi Bapa, hasonangan na seseutuhnya, yang sesungguhnya ai ma anggo hanami sintong-sintong gabe inang na marpangunsandean hu Bamu. Tuhan, ajari Ham ma nami haganupan inang on. Pitah Ham do tongon Bapa sidilo-diloon nami. Lang marnaloja nami mandilo Ham Tuhan. Lang marayoh hanami, lang ngayotak hanami, lang bosak hanami. Tetapi Bapa, ketika kami memanggil Tuhan, ada semangat yang baru, kekuatan yang baru, karena kami yakin Tuhan mendengar kami dan menjawab doa kami seturut kehendak-Mu. Tarima kasih Bapa, ibani haganupan holong-Mu in, bani haganupan janji-Mu Bapa, manjadi orang-orang na martuah ma nami bagas Ham. Sadokah hanami Tuhan marpangunsandean pitah hu Bamu tumang. Tarima kasih Bapa, bani hasonangan na domma ipondos Ham bannami haganupan inang on. Ham ma gabe batar-batar nami, Ham ma sipujion nami, sonang ma hanami Tuhan mangajamkon Ham sadokah goluh nami. Ibagas Jesus Kristus, tarima kasih ma Bamu. Amin. Dearta ganupan inang, dodingta nomor 252, sorry, 252, ayat 1 pakon ni ayat 3, ya. 252 ayat 1 pakon 3. Dan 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 dan. Dodingkon hita. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hunjin, ulang be homa biar laho mangayaki in. Sai idilohon Jesus, irikkon ma lang ahu, tadingkon hagolapan, janah haposi ahu, sonang i lambung Jesus, sonang na roh hunjin, ianan na tarsu, ulang be homa biar laho mangayaki in. Ayat 3. Jesus haholonganku, Jesus haposankin, sadokah ahu manggoluh, ampa bai ajalhin, seng be huhabiari ganup pangagou in. Jesus do manramoti ahu hinopkop ni in. Jesus haholonganku, Jesus haposankin, sadokah ahu manggoluh, ampa bai ajalhin. Ujung hita ma kebaktianta, Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadear ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap hita martonggo, marhitei tonggo niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Haganupan inang, Tuhan memberkati.